Kurpie przybyli do Warszawy z okazji Wigilii Kurpiowskiej i w związku ze 130. rocznicą urodzin Adama Chętnika, etnografa, muzealnika, miłośnika i badacza kurpiowskiej kultury. Zespół folklorystyczny Carniacy z Czarni i kurpiowski zespół śpiewaczy ze Zbójnej, zwiedzając Warszawę, zaśpiewali kolędę specjalnie dla widzów Kroniki. Pięknie iluminowana Warszawa, pomimo braku białego puchu, zachęca do spacerów efektownie oświetlonym traktem królewskim, ale nie tylko. Zespół folklorystyczny Carniacy ma za sobą długą tradycję. Został założony w 1935 roku. Z kolei zespół śpiewaczy ze Zbójnej ma również w swoim repertuarze pieśni, obrzędy i zwyczaje kurpiowskiej Puszczy Zielonej. Razem z kurpiowskimi zespołami redakcja Kroniki składa Państwu najlepsze życzenia świąteczne.